Ini Ibnu Abbas atau Abdullah bin Abbas ahli tafsir, salah satu yang pernah didoakan Nabi. Jadi Ibnu Abbas ditiwi di mamakna, akhirnya didoangan di Nabitta. Aga paddoanganna Nabitta? Orang yang membaca ini tidak akan miskin dunia dan akhirat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'd. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim, wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi bimiqdarihil azim, wa ba'd. Faqala ta'ala, "Man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah. Wa man tawalla wa ma arsalnaka 'alaihim hafidha." Alhamdulillah, sukkuruki mappoji lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba engkatta hadere untuk mengikuti pengajian yang mudah-mudahan engkai napabbarakka Puang Allah Ta'ala. Nasaba iye ajokkangetta pole ri bolata dengan niat ingin mengikuti pengajian, mendapatkan ilmu, iyaro mappammula naseng Nabitta batu-batue, aju-kajungnge, naelo dampengeng manekki. Naelo doangeng manekki. Coba bayangkan. Jadi bennengnge napahangngi tauwe barakka'na diasengnge pengajiangnge, kira-kira de'na gaga masigi. Cuman, "Fala ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jazaan bima kanu ya'malun." Nasobbui Puangnge. Jadi, "La ta'lamu nafsum ma ukhfiya lahum." Jadi, gangkanna de'gaga seddi rupa tau mua wedding misseng. Min qurrati a'yun jazaan, wale'na diasengnge iye jama-jamang. Ya, untung nasobbu Puang. Pabbennengnge napacompai Puangnge. De'na gaga tawana to macoa. De'to na gaga tawana. Pasti iro tau sogi e, siaga lo nawaja. Saya akan bayar. 10 juta, 20 juta. Pokoknya monro diolo ka. Ya kan? Tapi nasaba nasobbu Puangnge, hikmahnya adalah inilah iman. Teppe. Jadi inilah yang patut kita syukuri. Salawat nennia mappasalama masse lao ri sese arajanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sining masalah malebbiku engkae hadere, di lalenna iye kesempatangnge meloki dilakke-lakkekengngi seddi haddese'na Nabitta. Narekko dipahangngi, wedding nasabariki, nasalama'ki ri lino ahera. Jadi sengaja Saya pakaikan ini supaya terarah. Aku kitta dibaca, insya Allah terarah. Bismillahirrahmanirrahim. Iye hadis e ri lalenna kitta Riyadhus Shalihin. Iye purae naoki alena ulama'ta, anre gurutta, ritella Imam An-Nawawi. Seddi ahli hadis bermazhab Syafi'i. Jadi, mazhabna iye Syafi'i, ahli hadis. Engka nengka ciceng wettunna baiccu mupi. Matinroi uleng Ramalang ro siabawa bapakna. Tapi tappa passedding. Taseleng, nateddu bapakna, "Oh, Pak, Pak, maga na matajangi, matajangi, maccahaya." Kedero bapakna, "Tegani biasa cahaya na degaga. Tellai pettanna." Itu kan ulama-ulama e riolo ku matinroi na, nauno lampue. Ulama e riolo. Jadi, oh, tellai pettanna nakkana sama tajang. Oh, naengngerangi. Iyaro pare wennie malam ke-27 Ramadan. Oh, naturungeng Lailatul Qadar. Ini Imam Nawawi. Banyak sekali karomah kalau kita mau membahasnya. Ahli hadis. Alena na karangi kitta ye biasa Riyadus Shalihin. Tapi yang kita baca ini adalah namanya kitab Dalilul Falihin. Ini syarahnya yang menjelaskan tentang kitab Riyadus Shalihin. Ya, kitab Riyadus Shalihin, ya, kitab hadis, kitab di hadis napadepungeng gurutta Imam Nawawi, ya, menjadi kitab hadis-hadis na Nabitta. Baik. Nah, meloi dibahas di lalenna ye wennie babul muraqabah. Bab tentang pengawasan. Ya. Nasaba innahu, yaro Puang Allah Ta'ala naawasiki, ya, naawasiki. Engka firmanna Allah di dalam kitab An-Nisa, "Ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa." Ya ayuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa ja'ala minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsiran wa nisaa. Wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham. Innallaha kana 'alaikum raqiba. Jadi, innallaha kana 'alaikum raqiba. Yaro Puang Allah Ta'ala tuli nawasiki. De' gaga massobbu ri sesena Puang. De' gaga massobbu. Ya. Semuanya terlihat. Innallaha la yakhfa 'alaihi syai'un fil ardi wala fis sama. De' gaga massobbu. Jadi, agi-agi dipegau, maega gi tau, cilaleta gi, onrong masino, onrong maroa, tette naita Puang. Bahkan sampai alimun bizatis sudur, naisseng Puang Allah Ta'ala aga-aga engka di lalenna atitta. Aga-aga lo dipegau, Pak, biasa to engka tau. Engka napegau, laingngi di timunna, laing to di atinna. Nah, ini. Banyak ada orang seperti itu. Ah, itu naisseng Puang Allah. Naisseng Puang Allah Ta'ala. Ada aga kattana ya. Jadi de' gaga wedding. Makanya di akhirat tu engka tellu sabbi. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal malaika wa ulul ilmi qaiman bil qist. Jadi engka tellu sabbi matu di akhirat. Yang pertama, iga sabbita? Puang Allah Ta'ala. Narekko engka tau Puang Allah Ta'ala sabbinna nalolos, luar biasa ini. Ini level-level sahabat Nabi, para wali. Saba' kan ku Puang Allah Ta'ala nasabbina naulle lolos matu di akhirat, luar biasa nih. Luar biasa. Ku de' naulle lolos di Puang Allah Ta'ala, engka mupa sabbita dua. Yang kedua, iga? Al-malaikat. Itu tu matu malaikat mancaji sabbita tu. Ya. Mancaji sabbi. Engka tona lolos to. Itu kalau ada orang yang lolos itu dari persaksian malaikat, assabbingenna malaikat e, naulle lolos to, luar biasa itu. Suruga nih. Bukan main, Pak, iyaro malaikat e. Aga-aga napau langsung nacatat. Aga dipau, langsung nacatat. Tapi engka naisseng Puang Allah Ta'ala, de' naisseng malaikat e. Makanya kalau ada orang yang bisa lolos ketika Allah menjadi saksinya, itu luar biasa. Tapi ku de' nalolos di malaikat, ku malaikat naulle lolos, luar biasa. Tapi kalau tidak lolos, engka mupa siddi. Iga? Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Ulama. Panrita. Makanya bangsana ye perlu ladde'ki maccue. Dan perlu ladde'ki mengakui. Wah, itu matu bangsana gurutta, ku di akhirat itu mancaji sabbi. Misalnya diadili nih di Puang Allah Ta'ala. Wettunna diadili, diobbini gurutta, nasaba puraki misalnya pengajian. Macet. Ditanaini gurutta, "Makkutongeng ga pura maccue?" Makkeda gurutta, "Oh, makkutongeng, Puang. Purai, alena tu diolo, mappakkue." Bahkan, ain bisa itu lolos. Jadi, itu de' wedding dicapa gurutta. Makanya tu anak-ana'e, aja' lalo muabbu anu de'na makessing nasabari na de'na makessing atinna gurutta. Pak, ku de'na makessing, de'na naakuiki matu di akhirat. Au, de'gaga. Anrasani. Nah, itu. Jadi, yang penting ladde' itu dihargai gurutta, dihargai ulama. Kalau ada orang yang melecehkan ulama, sudah itu. Hati-hati. Sebab itu dia jadi saksi juga. Nah, itu iyaro ditella muraqabah. Jadi, iyaro muraqabah merasa diawasi. Nah, di lalenna yonnie melo dibahas yaitu hadis as-salis yang ketiga. Jadi buka-buka denre, wah, ya bawanne. Cocok. An Ibni Abbasin radhiyallahu anhu. Hadis pappole ri Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Iyaro Ibnu Abbas, anakna Abbas. Iyaro Abbas, amurena Nabitta. Jadi Abbas itu amurena Nabitta. Engka anakna ritella Abdullah. Jadi engka tu sahabat Nabi, Abdullah mana senna? Abadillah. Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Umar, termasuk Abdullah bin Abbas. Ini Ibnu Abbas atau Abdullah bin Abbas ahli tafsir. Iyanae salah satu yang pernah didoakan Nabi. Nabitta langsung berdoa. Jadi, sunnah narekko engka seddi tau, apa, mellau supaya anakna dilo doangeng. Sunnah. Saba aga? Ye, Nabitta. Jadi Ibnu Abbas ditiwi di mamakna. Akhirnya dilo doangeng di Nabitta. Aga paddoangenna Nabitta? Allahumma faqqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Oh Puang, pappahangengngi ri sesena agamae, ye anana'e, nennia pappahangengngi ri sesena tafsirna Al-Qurangnge. Mujarrab pedoanganna Nabitta, mancaji ahli tafsir. Jadi, enaro sunnah. Narekko engka anakta, tatiwi di gurutta. Magana di gurutta? Nasaba iyaro gurutta al ulama'u warasatul anbiya, pewarisna nabi. Jadi, kuniro di gurutta. Penyambung lidahnya Nabitta. Nah, itu. Jadi, nak maka. Doang, anu, wae napa dia. Ini Ibnu Abbas, aja na dibalampei nasaba ada intinya. Sejarahnya. Qala, makkeda Ibnu Abbas, "Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam." Puraka naseng sibawa Nabitta. Dimonrinnaka Nabitta. Ya. Ai ala dabatihi kama jaa fi riwayah. Jadi, ini dia berkendaraan. Wa fihi jawazul iradah ala dabati intaqat. Ya. Ini pentingnya. Kemudian yang jelas sibawai Nabitta. Yauman, ri seddi esso. Ai fi sa'ati minhu kama yadullu alaihi tangkir. Jadi, sibawai Nabitta, iyaro Ibnu Abbas. Engka nengka sewa wettu Ibnu Abbas sibawai Nabitta. Faqala, makkedai Nabitta, "Ya gulam." Nah, ini jadi nasihat. Jadi kungka pangajakna Nabitta lao ri sahaba'na, ini mancaji pappangajak to lao ridi. Ini penting ini, nasihatna Nabitta iya. Jadi, iye engkae ri lalenna iye wennie, dena gaga cau upe'i. Magai, nasaba akan mendengar nasihat dari Nabitta. Yaitu nasihat yang diberikan kepada Ibnu Abbas. "Ya gulam, eh kallolo." Ya, itu bau Arab, artinya panggilan kasih sayang itu. Jadi, wettu ero Ibnu Abbas, ya, kira-kira umurnya 10 sinin. Jadi, lalenna kitta ye dikatakan, ya, idza dzaka kana nahwa 10 sinin, sekitar 10 tahun. Umur-umur 10 tahun tu Ibnu Abbas. Jadi, kalau umur-umur 10 tahun itu sudah ingatannya sudah bagus. Ko massikolai berarti kelas 5 ni, kelas 6. Apalagi bangsana Ibnu Abbas, pura diledoang di Nabitta. Luar biasa. Jadi, apa pappangaja Nabitta? Itu sahabat dulu cerdas-cerdas orangnya. Jadi, cice bau di padang, langsung nainrang. Dena pappada idi. Biasa diakkulingi, diakkulingi, na depa gaga. Tapi sebenarnya kenapa bisa seperti itu? Ah, jangan sampai kue marota. Nasaba al-ilmu nurun, nasa Nabitta. Yero ilmue padissengengnge cahaya. Ya, wa nurullah, nennia cahayana Puang Allah Ta'ala, la yuhda lil asi, dena wedding turung di tau marotae. Bettuanna tuli engka napegau maksiat. Nah, iyanaro biasa tauwe, aduh, susah. Ya gulam, wahai, ke massapisa cicengi Nabitta ya. Massapisa cicengi. Ya. Tapi ya, Nabitta waktu ero memang sudah agak-agak berumur. Ya gulam, inni uallimuka kalimatin. Melokka pagguruki Siaga egana werekkada, artinya nasihat. Inni u'allimuka kalimat, saya akan memberikan kamu nasihat. Ini nasihatnya Nabitta. Perlu laddeki diangkalingai. Agaro? Ihfazillah. Peliharai Puang Allah Ta'ala. Yahfazka, majeppu napiaraki. Jadi ini pangaja pertama. Apa maksudnya ihfazillah? Najelaskanni ulama anre gurutta kue, bimulazimatin taqwahu, yaitu dengan melazimkan ketakwaan ke dalam diri kita. Atau dibolai diasengnge amitaureng ri Puang Allah Ta'ala. Ini. Jadi, narekko meloki jagai Puang Allah Ta'ala, caranya paddibolai diasengnge ametaureng. Metauki pegau anu dena makessing. Metauki mabela pole Puang Allah Ta'ala. Ah, ini. Ini yang dimaksud dipiara Puang Allah Ta'ala. Kemudian, wajtinabu nawahihi, nennia dibelai diasengnge aga napessangka Puang Allah Ta'ala. Dibelai diasengnge abbotoreng, dibelai diasengnge appangaddingeng, dibelai diasengnge belle-belle, dibelai diasengnge semua pokoknya, termasuk gosip apa semua. Dibelai. Karena memang makkeda seddi ulama di lalenna kitta namanya Kifayatul Atqiya. Ini kitab tasawuf juga. Aga naseng ulamata, taqwal ilahi madaru kulli sa'adah, wattiba'u ahwan ra'su syarri khabailah. Ametaureng ri Puang Allah Ta'ala, ketakwaan, metauki mabela pole Puang Allah Ta'ala, metauki mappegau dosa, metauki pole ranakana Puang Allah Ta'ala, metauki macilaka, ya kan? Madaru kulli sa'adah itu sebagai sumber asennang-sennangeng. Bettuanna narekko meloki masennang atuo-tuongetta, baik ku lino maupun ku ahera, paddibolai diasengnge ametaureng ri Puang Allah Ta'ala. Atau di bahasa Arab makkeda takwa. Takwa. Magaro takwae? Iyaro takwae bertingkat-tingkat. Tingkat yang paling tinggi apa? Haqqa tuqatih. Sitongeng-tongenna ametaureng. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Ini yang paling tinggi. Haqqa tuqatih. Ya, bettuanna iya ku haqqa tuqatih ni tauwe, ini luar biasa. Yang paling bawah apa? "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Yang penting aja mumate tania ko selleng. Pakku mumate ko tania selleng, manajako. Nah, ini caranya. Bagaimana caranya? Dipiara sempajangnge. Jadi hati-hati. Biasa engka ya. Iya, pura engka tau di apa, madang ya, tau madang. Tapi sebelum ini masih sadar, naobbi ka. Ceddena, tudana ceddena, makkedani, "Pak Guru kana." De'pa gaga wisseng. Utanai, massempajang muki? Nasessippanenna moppo ka de'na wassempajang. Wah, salah ini. Salah nih. Sipenenna naseng moppo'na, de nengka wassempajang, salai. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Aja lalo mumate selainna, kecuali mancaji sellekko. Tapi narekko engka tau de nasempajang namate, nauzubillah. As-salatu imaduddin. Faman aqamaha faqad aqamaddin. Faman adamaha faqad adamaddin. Al-farqu bainal Islam wal kafir as-salah, wa man tarakaha faqad kafar. Pallaisengngi antara selleng sibawa kafir sempajang. Asa Nabitta. Wa man tarakaha, niga-niga tettang sempajangnge, faqad kafar, manessani kafir. Jadi, narekko engka tau mate de nasempajang, ini hadis Nabi ini, tania pau. Faqad kafar. Nakku mate tau kafir, apa aga naseng Puang Allah Ta'ala? "Innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun, ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in." La ilaha illallah. Narekko engka tau mate naseng Puang Allah Ta'ala na kafir, ya, na de narubah, bahkan tattambai kekafirannya, kuffar, ulaika alaihim la'natullah. Maka engkai ri mennanro nalolongeng riasengnge tanro-tanrona Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Dilaknat. Makanya engka tu tau tama di kuburu'e, tapi apa, ditolak di tanah. Ada, Pak. Ada. Pura kejadian di daerah Sumatera. Melo dilemme. Ini pura diukur ini. Sini ya melo dilemme rape. Diakka si pe, dikia si. Elo si dilemme rape si. La ilaha illallah. Gangka wenni. Manu matekko ni tau. Terpaksa diaga, dilejja mani. Direkko. La ilaha illallah. Karena memang aga naseng Puang Allah Ta'ala. "Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Niga-niga tau tettangngi sempajangnge, fa inna lahu ma'isyatan dhanka. Majeppu napunnai riasengnge atuo-tuongeng macipi. Macipi atuo-tuongenna di linona, lebbi pasi di akhiratna. Maega doi'na, tapi macipi pappeneddinna. Tuli kurang, kurang, kurang. Iyaro naseng Nabitta makkeda engka diaseng tau nafsun la tasyba'. Diri yang tidak pernah kenyang. De nengka nasso. Diawerenni ceddi melo dua, diawerenni dua melo tellu, pokoknya tidak pernah merasa puas. Ini penyakit. Sempajang. Paling ujungnya, akku dena naulle dipakedo manengngi, yang penting asal diullemu maringerang di atitta. Massempajang itu asal. Jadi taingerangi. Baja sangadi nawerekki lasa, nasabari dena nadulle pakedo aga hatitta. Akko nadulle mopa pakedoi matatta, pake mata. Setiap takabbere pake mata. Allahu Akbar. Iyaro ko Allahu Akbar, dena le massadda aja nah. Nah. Tapi kudille mopi pagilingngi, ya. Pagilingngi ulutta, ulutta. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yang penting tetap harus sholat. Jangan sampai leppeki na dia sempajang. Tapi kudulle mopi aga senna pagilingnya baring begini. Itu bagus. Atau dulle mopi tudang, dulle mopi tettong. Ini hati-hati nih. Pa engka tau, ye, naulle mopi tettong, tapi massempajang tudang, de nassa sempajangna. Pernah terjadi di Mekah ini, pura wita di Mekah. Itu ku narapini lo magaribi atau wettu sempajang, maega kadera ko cedde'na Hajar Aswad. Sisenna uwita, ta maega to malolo tudang kuro anu. Ternyata kattana ku pura massempajang loni mabbau. Udah, oh. Ini tidak sah sholatnya. Selama orang masih bisa berdiri, tetapi sempajang tudang, de' nasah. Iya. Selama pokoknya asal naulle mopi tettong, namassempajang tudang ni, de' nasah sempajang. Nasaba aga? Iyaro tettongnge termasuk rokonna sempajangnge. Nah, jadi hati-hati itu. Jadi hati-hati. Aja lalo dicapa, ya. Ih, aja lalo dicapa. Kecuali ko misalnya de'na naulle mettoni, de'na na de', aja tapassai. Makkeda kaidana fikih, al masaqqatu tajlibut taisir. Iyaro akko maressai, apa, napakengkai diaseng alomongeng. Jadi ku de'na naulle tettong tauwe, ya. Berarti tudang. Tudangna terserah. Kalau bisa pakai kursi, pakai kursi. Ku de' naulle pakai kadera, ya duduk, duduk. Nulle mopi duduk iftiras, duduk iftiras. Ku de' naulle, yang penting tega-tega kemampuan. Wattaqullaha mastata'tum. Nah, iyamine nawedding akko naulle mopi massempajang tettong, tapi tudang. Bangsana misalnya ku di kappala'e, ya kan? Kedoni, kan de'na nulle. Aja natapassai. Iya, de'na nulle, mani bombang na, wah, ndak usah. Duduk saja. Nah, kecuali, nah, ku masih bisa. Nah, itu. Hadirin jamaah yang berbahagia. Jadi, ro, pelihara Puang Allah Ta'ala. Ya, ihfazillah yahfazka. Majeppu napiaraki Puang Allah Ta'ala. Bagaimana caranya napiara Puang Allah? Fi nafsika wa ahlika. Aleta sibawa keluargata. Baik ku lino maupun ku akhirat. Jadi, niga-niga piara Puang Allah Ta'ala bettuanna tuli napegau parentana Puang Allah Ta'ala, natettangi singinna anu napassangka Puang Allah Ta'ala, dipiarani di Puang. Dipiara di Puang Allah Ta'ala. Alena Puang Allah Ta'ala langsung jaga. Alena. Kalau ini sibawa keluarga, makanya kan ada nasa Puang Allah Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum naro." Jagai alemu sibawa keluargamu. Tidak boleh egois, Pak. Aja na idi bawang selamat keluargata de'. Wah, ini salah ini. Ada orang begini, de'na najampangi anakna. Lo mau minum, lo maga, iko mani bawang. Nah, ini ndak boleh. Itu anak itu tanggung jawab. Tanggung jawab itu anak. Iya. Najagaiki Puang Allah Ta'ala akko lino. Ya. Najagaiki Puang Allah Ta'ala akko lino. Dengan cara apa? Ketenangan hati. Utamanya tu sempajang. Jadi biasa tu engka tau, ya, 10 bola. Makkanre maneng api, alena kanre api bolana. Magi napakkulo, Puang Allah Ta'ala jagai. Aga passabareng, nasaba iyaro denre, alena najaga toi Puang Allah Ta'ala dengan cara iyaro denre, nabolai diasengnge takwa. Najama sininna parentana. Jadi itu. Nah, pokoknya menjaga, menjaga, alhamdulillah. Puang Allah Ta'ala selalu jaga itu. Sehingga orang yang menjaga Allah, hidupnya selalu dalam ketenangan. Ya, itu najagai Puang Allah Ta'ala atuo-tuongenna. Aga naseng Puang Allah Ta'ala? "May yuti'ir rasulah," niga-niga taat kepada Rasul. Iyaro diasengnge taat, mapato. Ya. Agi-agi naparentangi Nabitta, napapole, napegau. Faqad ata Allah, majeppu mapatoi, taat kepada Allah. Wa man tawalla, na niga-niga dena mapato ri Puang Allah Ta'ala, disuroi massempajang, aduh, degaga. Disuro ini, degaga. Aga kejadian. Wa ma arsalnaka alaihim hafidha. Dena gaga. Degaga penjagaan. Jadi, utamanya sempajang. Nasaba aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fa khalafa min ba'dihim khalfun." Engka matu nangka naseng Muhammad, generasi di belakangmu, adha'us shalah, nacapa diasengnge sempajang. Napegaumu na sempajangnge tapi nacapai. Cinampe, cinampe. Anu jolo, ya. Maega pangelli. Manu, sibuk. Wattaba'u syahawat, nennia naccueriwi, tunrui lokka ri syahwatna. Syahwat karena harta jadi serakah, syahwat karena birahi jadi perzinahan, syahwat dan macam-macam. Aga naseng Puang Allah Ta'ala, "Fasaufa yalqauna ghayya." Iyaro matu naseng dirempe'i. Diasengnge ghayya. Aga ghayya? Iyaro ghayya tasi. Pura taita bulu, Pak, ya. Gunung yang meletus. Itu gunung yang meletus, aga messu? Lahar, ya. Iyaro ko lahar, lahar panas, nappa luppeki kuro kira-kira maga, Pak? Ini ada lahar panas, nappa luppeki kuro. Kabuttu mani mawana sesa. Iya kan? Iyaro ghayya mappakuro tau nacapai sempajangnge, fasaufa yalqauna ghayya, naseng Puang Allah Ta'ala. Iyanaro matu dirempe di ghayya, sungai api. La ilaha illallah. Kullama nadijat juluduhum, narekko mangu'ni uli'na, baddalnahum juludan ghairaha, disambe si uli laingnge. Na, supaya aga? Tania selama, liyazuqul azab, supaya napeneddingi. Ya Allah, magani kuro, Pak, ku massebbu tauki mappakuro, assawenni ero bawang ditungka. Masses. Dionroi ses. La ilaha illallah. Jadi aja lalo tangkang tacapa diasengnge sempajang. Sebenarnya masih banyak, Pak. Tapi nasaba narapi ini wettunna, ya, ini saja yang bisa saya sampaikan. Ini masih ada tiga, empat, tiga ya. Idza sa'alta fas'alillah, wa idza sta'anta fasta'in billah. Ya. Tapi karena waktu, ya, engka matu nangka sewa wettu dilanjui, aga senna pembahasanta. Kesimpulanna, mappammula yessoe tapiarai Puang Allah Ta'ala. Pekkoga carana? Dengan cara dipapolei sininna naparentai Puang Allah Ta'ala, naritettangngi sininna napessangkai Puang Allah Ta'ala. Akku dipiarani Puang Allah Ta'ala, insya Allah mappammulaki di lino, lettuki di sakratul maut, bahkan sampai di kubur, bahkan nanti sampai di yaumul hisab, Insya Allah, napiaraki Puang. Puang Allah Ta'ala jagaki. Ya. Ihfazillaha yahfaz. Demikian, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Wabillahi taufiq wa sa'adah. Wa afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin, amin, ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, hamdan na'imin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azim sultanik. Allahumma inna na'udzubika min azabil qabr, wa min azabin nar, wa min fitnatil mahya wa mamat, wa min fitnatil masihid dajjal. Allahumma ihfazna fid dunya, Allahumma ihfazna fid dunya, wa ihfazna fil akhirah, ya Hafiz, ya Hafiz, ya Hafiz, ya Aziz, ya Ghaffar, ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana ya Allah, ja'alna minas sabirina was sadiqina wal qanitina wal munfiqin wal mustaghfirina bil ashar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sebagai oleh-oleh, warekki wirid supaya najagaki Puang Allah Ta'ala. Akko bunga paseddikki, tabacai la ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tapaleppi kuro gangka 100. Orang yang membaca ini, dia tidak akan miskin dunia dan akhirat. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Demikian, terima kasih. Apa yang kita dengarkan itu tentang masalah qaribu minallah, kita selalu dekat kepada Allah. Itu perbedaannya kalau dunia dan akhirat ini, kalau kita tahu di Puang Allah Ta'ala sementara ini, tapi dari buku pada terlupa dulu, dia selalu tahu, kita akan selalu berlindung dan mencari tempat yang aman. Jadi untuk itu merupakan satu, apa namanya, artinya, Bapak Tendu, Bapak Terima, Bapak Tere, jangan kita lepas dari sholat ini. Karena sholat itu adalah salah satu utama adalah kita mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah tadi yang disampaikan. Tentu kita ucapkan atas nama Safari dan seluruh jamaah mengucapkan banyak terima kasih kepada Gurutta, dan kita doakan mudah-mudahan kembali ke dalam keadaan selamat. Amin ya rabbal.